Lŏ kkuh kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp khăp hơiêng, drei kăp dlăng hdră mđung rup klei Êđê hruê anei mơ̆ng sang mđung rup Việt Nam. Ơ mnuih ƀuôn sang ƀĭng găp. Sa krĭng gĭr ktưn mơ̆ng klei dleh dlan, găn gao lu klei luč liê, klei săn asei, hlăm klei kdơ̆ng mblah kriê mgang knông lăn yŭ dưr. Ară anei, kdriêk tĭng ƀiên, čar An Giang ba leh klei mrâo mrang. Êgao 10 thŭn hlue ngă, hdră bruă knŭk kna kčah mtrŭn, rŭ mkra ƀuôn sang mrâo. Ti kdriêk tĭng ƀiên, mâo pă hlăm ênoh 11 djŏ hnơ̆ng čuăn rŭ mkra ƀuôn sang mrâo. Ênoh gôi êsei ƀuôn knap hrŏ êbeh kơ 70.000. Ênoh ba wĭt hlăm sa čô mnuih êlŏ dih kgŭ 13 klăk prăk, ară anei đĭ 36 klăk prăk sa čô mnuih sa thŭn. Pia mâo hĕ klei mlih anei jing leh klei gĭr ktưn rŭ mguôp mơ̆ng Hòa thượng Châu Cắt, khua yơ̆ng sang yơ̆ng Mỹ Á, xã Núi Voi, kdriêk tĭng ƀiên, čar An Giang, khua yơ̆ng kreh thâo knhâo bruă jih giăm hŏng mnuih ƀuôn sang Khmer. Trên vùng đất phương Nam, qua hàng ngàn năm mở cõi, Ti krĭng lăn kwar Dhŭng, êgao dŭm êbâo thŭn mkŏ mjing, sang yơ̆ng nanao jing leh klei kdrưh ang mơ̆ng mnuih ƀuôn sang djuê ana Khmer. Anôk mtuh mriăm knhuah hdĭp jăk siam, anôk kriê pioh dŭm kdrăp gru thơ kreh đưm, anôk gru đưm kơ dŭm mnuih dleh knap. Nơi bảo tồn các giá trị văn hóa truyền thống. Gŭ čuôr sang yơ̆ng Khmer mâo dŭm klei yăl dliê, klei đăo leh anăn klei hdĭp. Sóc Trăng, klei đuĕ hiu mơ̆ng hmei tui duah truh ti An Giang, anôk hing ang hŏng dŭm čŏng čư̆ kdrăm kơah, dŭm pruê̆ ana thut nut siam mbĭt hŏng gru hbui đưm leh anăn klei yăl dliê đưm. Anei leh sa hlăm ênoh ƀiă, anôk ti krĭng lăn dap krông êa Cửu Long, mâo pă djuê ana ayŏng adei hdĭp mda, mâo Kinh, Hoa, Chăm leh anăn Khmer. Yap knŏng kdrăp gru thâo kreh mơ̆ng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă Khmer, ăt êbat siam yuôm mơak jing msĕ si klei bi mñă kdrăp gru thâo kreh lu êa mnga. Sa blư̆ hriê ti alŭ wăl mơ̆ng mnuih ƀuôn sang Khmer ti krĭng Bảy Núi, arăng mra ƀuh yơh klei jĕ giăm, hăk êhai hŏng klei nuai ênô mbĭt hŏng klei yăl dliê kơ gru mngač mơ̆ng dŭm čô mnuih, jih ai tiê gĭr ktưn mkra mđĭ jăk hlăm klei hdĭp siam hlăm klei đăo. Hlăm anăn mâo Hòa thượng Châu Cắt, khua sang yơ̆ng Mỹ Á, xã Núi Voi, kdriêk tĭng ƀiên. Sang yơ̆ng mâo êbeh 300 thŭn ƀiădah kjăp rơ̆ng hlăm alŭ wăl. Kâo leh anăn Châu Cắt, mŭt đăo yơ̆ng thŭn 1971, phŭn tal êlâo gưl Sa Di leh anăn tui hlue. Sa Di. Rồi sau đó được cái lên cái tỳ kheo Sai Cả. Hiện nay sư là bên cái địa phương. Truh ară anei, khua yơ̆ng thŭn 1976. Ară anei kâo leh mnuih hlăm êpul Mặt trận xã kdriêk čar, ủy viên êpul bi hgŭm klei đăo yơ̆ng Việt Nam. Rồi ủy viên Hội đồng trị sự Phật giáo của Việt Nam. Êbeh 40 thŭn êgao, Hòa thượng Châu Cắt jing leh sa anôk jưh knang kơ alŭ wăl. Nanao sĭt dŭm gưl mơak hlăm thŭn, bơni gơ̆ dŭm hruê mlan pŭr, dŭm mnuih đăo yơ̆ng iêu Sa Di, Tỳ Khưu, Đại Đức, Thượng tọa, mbĭt hŏng mnuih ƀuôn sang hlue đăo hriê kƀĭn ti sang yơ̆ng Mỹ Á. Amâo djŏ knŏng tuôm mblang dŭm klei êbat siam mơ̆ng khua yơ̆ng, Hòa thượng lŏ bi mñă kơ jih jang mnuih mđĭ mlar klei jăk siam mơ̆ng klei đăo yơ̆ng Nam Tông Khmer. Bi đru msir mkra klei dleh dlan, gĭr ktưn kơ bruă lŏ hma pla mjing mkra mđĭ klei hdĭp mda. Nói chung đây, Khmer thì gốc Phật giáo Nam Tông. Ai ai cũng là Mnuih Khmer đăo yơng Nam Tông, hlăk điêt grăp mnuih mŭt hriăm hlăm sang yơng. Điêt hriăm boh hră, truh prŏng hriăm klei đăo, thâo bhiăn klei đăo. Êdei anăn, klei hdĭp mda msĕ aguah tlam. Jing mnuih jăk kơ alŭ wăl, sang yơng leh anăn klei hdĭp bi mguôp mbĭt. Sa čô mnuih khăp kơ klei đŏk hră, snăn leh čar An Giang mtrŭt mčhar klei bi lông, tui hriăm leh anăn hlue ngă gru mngač Hồ Chí Minh, ksiêm dlăng hră mơar leh anăn mblang klei yăl dliê kơ awa Hồ mơ̆ng boh hră Việt, pioh čih klei Khmer mtô kơ dŭm boh adŭ hriăm leh anăn phung hđeh anak čô mnuih Khmer hlăm krĭng. Hlăm wăl tač sang yơng, klei ênuah ênô kơ klei hriăm leh anăn hlue gru mngač awa Hồ, mâo hơiêng mpŭ kơ jih jang mnuih mâo thâo ƀuh leh anăn hlue ngă. Thŭn 2009, Hòa thượng mâo yap mrô sa klei bi lông phung đăo djuê ana yăl dliê gru mngač kơ knhuah hdĭp Hồ Chí Minh mơ̆ng kdriêk Tịnh Biên. Kể chuyện về tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh của huyện Tịnh Biên. Awa yơh mnuih ngă bruă tŭ dưn kơ lăn čar ƀuôn sang msĕ mơh kơ 54 djuê ana ayŏng adei. Dŭm klei jăk mơ̆ng awa hgŭm mguôp dăng mnuih, tŭ jing tŭ jing klei tŭ jing prŏng. Awa čiăng mnuih ƀuôn sang drei khăp hơiêng, hgŭm mguôp pioh răng mgang lăn čar, lăn hlăm ala čar truh kơ êngao čar, bi đru rŭ mkra leh anăn mđĭ kyar lăn čar. Hriăm leh anăn hlue ngă gru mngač mơ̆ng awa, snăn hlăm wưng ngă bruă khua đăo yơng ti sang yơng Mi A, Hòa thượng Châu Cắt nanao bi mlar klei hgŭm mguôp hlăm alŭ wăl. Boh nik gơ̆, sĭt tuôm mâo klei kơ êđăp ênang wăl riêng gah, khua đăo khăng bi mđing hmư̆ klei dôk hmăng, klei čiăng mơ̆ng mdê mnuih. Mơ̆ng anăn, Hmar mâo mkra klei pŭk msao hlăm klei hdĭp aguah tlam. Khua đăo yơng lač, klei hdĭp mâo mđĭ sĭt klei khăp hơiêng leh anăn klei hgŭm mguôp mâo mkŏ mjing. Hlăm dŭm hruê mơak prŏng mơ̆ng djuê ana, khua đăo khăng trŭn nao ti sang pioh yăl dliê hŏng mnuih hlue đăo yơng, thâo hgŭm mguôp. Mnuih Khmer hlăm djuê ana Việt Nam bi tui hlue ngă jăk hdră kčah mơ̆ng đảng, hdră bhiăn knŭk kna. Đăm mâo klei amâo mâo jăk, mnuih ƀuôn sang mđing kơ khua đăo yơng lač, thâo hgŭm mguôp. Sĭt mâo klei mơak bi iêu ƀơ̆ng huă, ayŏng adei mnuih Yuăn Khmer bi mguôp. Lač kơ arăng hmư̆ ñu êlưih, ƀiădah čiăng kơ mnuih ƀuôn sang đăo knang jing leh klei dleh dlan êdih. Kyuanăn, mơ̆ng klei hdĭp aguah tlam hlŏng kơ klei mtuôm ƀô̆ sô̆ ală hŏng mnuih ƀuôn sang hlue đăo, blŭ hrăm ênang êđăp leh anăn kpă ênuah. Klei mđing dlăng plah wah, blŭ leh anăn ngă bruă, čiăng kơ mâo hlue mbĭt, mâo snăn kơh mnuih ƀuôn sang tui hlue hlue ngă sa ai. Drei bi ngă gru mngač, ngă jăk bruă êlâo. Drei blŭ hrăm siam ƀiădah ngă bruă amâo mâo siam, snăn arăng kăn đăo knang lei. Ya mta drei čiăng drei ngă êlâo. Arăng ƀuh, snăn arăng gơ̆ tui hlue ngă. Bi mĭn snăn, Hòa thượng Châu Cắt nanao ngă êlâo hlăm djăp mta bruă mă hlăm krĭng, boh nik gơ̆ krĭng mgang klei êđăp ênang hlăm alŭ wăl. Anei lĕ, rup phim mdah kơ sa gưl kƀĭn mơ̆ng êpul kriê dlăng sang yơng Mi A. Mnuih nao kƀĭn mâo công an, dŭm mnuih A Cha leh anăn mnuih ƀuôn sang hlue đăo yơng. Bruă mă mâo bi kah mbha klă nik leh anăn djŏ guôp hŏng mdê mnuih. Tơdah dŭm mnuih A Cha mâo knuih kơhưm msir mkra klei mneh msao mtam mtăn kơ mnuih ƀuôn sang hlue ngă djŏ si hdră bhiăn, snăn êpul êrai dam ngă bruă hiu ksiêm dlăng klei kreh kruñ mơ̆ng Hòa thượng leh anăn boh tŭ dưn mơ̆ng êpul kriê mgang sang yơng Mi A hlăm lu thŭn êgao mâo knơ̆ng bruă sang čư̆ êa pah mni. Những người có uy tín lớn tuổi trong cái vùng bà con dân tộc Khmer. Dŭm mnuih mâo knuih kơhưm khua mduôn ngă bruă hlăm êpul kriê mgang klei mơak. Ƀiădah, công an amâo mâo guôn nao kiă kriê ôh ti anôk mơak. Sang yơng tŭ mkra bruă pioh krơ̆ng kjăp klei êđăp ênang hlăm klei mơak. Klei bi hmô mơ̆ng sang yơng Mi A kyua Hòa thượng Châu Cắt ngă yua khua đĭng đăo. Jing leh klei bi hmô mơ̆ng kdriêk mâo bi mlar dŭm sang yơng mkăn hlăm kluôm kdriêk Tịnh Biên. Hlue ngă bruă krơ̆ng kjăp klei êđăp ênang snăn Hòa thượng Châu Cắt mâo klei jĕ giăm hŏng mnuih ƀuôn sang hlăm alŭ wăl. Sa hruê Hòa thượng nanao khăng trŭn nao êmuh hrăm dŭm mnuih dlei knap, mtam mtăn kơ mnuih ƀuôn sang bi hgŭm kram đĭ bruă knuă. Msĕ si gŏ sang Amit Chaufen, êlâo dih gŏ êsei dleh knap, anak êngŭm. Duah asei huă djam ƀơ̆ng ka djăp mơh, ka lač ôh kơ bruă nao srăm ar. Ktrâo mblang klei dŭ ƀơ̆ng mơ̆ng hoa thượng châu cắt, snăn klei hdĭp gŏ sang Amit gơ̆ djăp kơ ƀơ̆ng huă. Mình không có vốn, bởi vậy mình làm theo khả năng, mình làm ruộng, làm rẫy, vậy cũng không có chung mấy. Êlâo dih, kâo ngă bruă amâo mâo djăp ƀơ̆ng huă. Ƀiădah ară anei mâo klei mdŭl ƀiă leh. Bi anei lĕ gŏ êsei neh Liu Thị Liên, 20 thŭn êlâo dih, kyua klei hdĭp dleh knap, ung mô̆ neh đuĕ hiu mơ̆ng thành trì Sóc Trăng truh kơ krĭng tỉnh Biên, mơ̆ng dŭm klei êmuh hrăm, klei mtă mtăn. Mjhar ai tiê mơ̆ng hoa thượng châu cắt, jing leh anôk jih knang kơ ung mô̆ neh mbĭt hŏng čô anak hgao klei dleh dlan, gĭr ktưn mâo klei hdĭp kdlưn đĭ hĭn msĕ hruê anei. Hồi lúc trước thì khó khăn lắm, ở dưới, đi đổi đá, làm đá đó. Ăn hàng ngày vậy đó chứ không có dư giả. Kâo dlăng kơ Khua Yang msĕ ama tal dua. Êlâo dih hiu dŭ boh tâo, dŭ ƀơ̆ng duah prăk ƀơ̆ng huă. Êdei anei Khua Yang hưn thâo ti anei brei mkra sang. Êgao dŭm hruê Khua Yang lŏ hriê trŭn blŭ hrăm. Kâo kbưi ƀuôn phŭn snăn dlăng anei yơh pưk sang ala ƀuôn anak čô hlăm anei. Kâo dlăng kơ Khua Yang msĕ ama. Trong xứ này vậy đó. Sa krĭng kdlưn đĭ mơ̆ng klei dleh dlan, găn gao lu klei hrŏ luč hlăm klei mblah ngă răng mgang knông lăn yŭ dhŭng. Ară anei kdriêk tỉnh Biên mâo leh klei mlih mrâo. Êgao 10 thŭn hluê ngă hdră bruă knŭk kna kčah mtrŭn rŭ mkra ƀuôn sang mrâo. Ară anei krĭng mâo pă hlăm ênoh 10 xã djŏ hnơ̆ng čuăn ƀuôn sang mrâo. Ênoh gơ̆ êsei ƀuôn knap hrŏ êbeh 70 drei êtuh. Ênoh ba wĭt sa čô mnuih êlâo dih gŭ 13 êklăk prăk. Ară anei đĭ 36 êklăk prăk sa čô mnuih sa thŭn. Hlăm anăn xã Núi Voi mâo dlăng msĕ si sa hlăm dŭm anôk gru mngač. Leh anăn hoa thượng châu cắt jing leh mnuih phŭn kơ klei kdlưn đĭ anăn. Vận động nhân dân làm những cái công việc nhất là Hoa thượng mtrŭt mjhar mnuih ƀuôn sang ngă jăk bruă jao, boh nik gơ̆ rŭ mkra ƀuôn sang mrâo. Msĕ si mkra êlan, brei lăn, mkra sang kơ mnuih ƀuôn knap, đru hdruôm hră mơar hriăm kơ hđeh hriăm hră. Hŏng dŭm mta bruă mă hlăm krĭng, ăt mâo klei đru mguôp mơ̆ng hoa thượng hlăm anôk kƀĭn, iêu mthưr, snăn hmei kđŏ knang klei mnuih knuih kơhưm mơ̆ng hoa thượng hŏng mnuih ƀuôn sang, boh nik gơ̆ hŏng mnuih djuê ƀiă Khmer. Adôk mơh, dŭm klei yăl dliê, jăk hlăm klei hdĭp, siam hlăm klei đăo, mkăn kơ Khua Yang ti krĭng Bảy Núi anei. Msĕ si hoa thượng khăm mkŏ mjing dua bŏ adŭ mtô hră Pali, boh hră Khmer kơ mnuih hlue đăo, leh anăn anak neh mnuih djuê ƀiă ti sang yang Mi Á. Hoa thượng trŭn nao mbha hră, hdruôm hră dlăng, hră čih, leh anăn prăk hriăm kơ phung hđeh nao srăm ar. Amiêt gơ̆ ngă jih jang čiăng kơ djă pioh boh hră đưm djuê ana pô. Hoa thượng Châu Cắt nanao mđing dlăng sĭt mâo ai tiê dôk trŭn nao ti dŭm alŭ wăl pioh hlue ngă bruă tŭ dưn kơ ƀuôn sang. Đằng sau sư thì có nhiều người, người ta cần sư giúp tiếp. Thì phải làm chừng nào? Ti tluôn kâo adôk lu mnuih čiăng kơ mâo đru, snăn kâo ngă bruă hlŏng kơ tuč ai. Bi ngă bruă tŭ dưn, si bi ngă čiăng kơ klei đăo yơ̆ng ƀrư̆ lar ktang, lăn čar pưk sang ala ƀuôn đĭ kyar. Klei hdĭp ênang êđăp, mnuih ƀuôn sang xã Núi Voi lŏ nao sang yơ̆ng kkuh kơ yơ̆ng. Hlăm adŭ klei mơak mơ̆ng sang yơ̆ng Mi Á, boh klei mơak mñai čiê đuôm hlăm klei hgŭm guôp leh anăn klei khăp hơiêng. Ti anăn arăng ƀuh mâo klei trei mđao yâo mơak, klei kdlưn đĭ hlăm alŭ wăl leh anăn dŭm klei đru mguôp knip hgăm mơ̆ng Hòa thượng Châu Cắt, khua yơ̆ng knhâo mbruă, jĕ giăm leh anăn mhêč mhơr hŏng jih jang mnuih. Bi kbưi hŏng Hòa thượng Châu Cắt, hmei lŏ djă pioh klei hơiêng mni, pioh lŏ hiu čhưn dlăng dŭm klei yăl dliê jăk hlăm klei hdĭp, siam hlăm klei đăo mkăn ti krĭng lăn Kwar Thŭng.